realiza atividade marxa saudavel, doasaun raan, no mós feira hodi komemora loron restaurasaun independénsia ba dala 24. Tanba ne'e ouvintes no telespetadores sira, tuirmai sei akompaña hamutuk entrevista badak ida ho Vise Infraestrutura MOP, Señór Júlio do Carmo. Objetivu husi atividade ida-ne'e, komemorasaun restaurasaun loron independénsia dala 24. Tinan-tinan ami halo. Mas agora daudaun ne'e, objetivu maka atu halo komemorasaun restaurasaun loron independénsia Timor-Leste nian, dala 24. Di'ak, karik iha atividade doasaun raan ne'e mais ou menus funsionáriu hira maka partisipa? Funsionáriu hotu-hotu, ita la hili ida ou rua, mas ne'e ba hotu-hotu ba iha Obras Públikas nian. Maibé, horisehik tanba de'it tarde informasaun mai husi saúde, entaun husi CVTL, mós husi Banco de Sangue, tarde, tanba ne'e maka la konsege informa ba staff hotu-hotu. Tanba ne'e horisehik ne'e, iha de'it litru 37 de'it. Tinan uluk ami fó litru 200 resin, ida horisehik ne'e iha de'it 37. Tanba barak la rona, la iha preparasaun. Ita atu hasai raan, pelumenus ita deskansa kalan, minimal oras 8 ita deskansa, depois ita bele hasai raan. Tanba horisehik ne'e, tanba tarde, tanba ne'e uitoan de'it. Iha be, atividade marxa ka jinástika ninian ne'e, karik partisipa mós husi ministériu relevante? Sin, ami mós konvida ba Funsaun Públika, Estatál, husi Justisa, Asosiasaun Feto Timor-Leste, mós kolega instituisaun hotu, maibé partisipasaun ohin ne'e só de'it husi Funsaun Públika, Estatál, Justisa, Asosiasaun Feto Timor. Ida-ne'e maka hamutuk ho ami ida ohin. Husu ba tinan oin, husu ba hotu-hotu, iha tinan oin mai, ami hakarak husu ba ministériu hotu-hotu atu bele reprezenta sira-nia ministériu atu mai jinástika ida. Mini feira ne'e karik sei remata orsida ka sei? Sin, tanba ohin sesta, se ohin mak kinta ida karik remata aban, mas tanba ohin sesta tiha ona, entaun loron ikus liu semana ida-ne'e, maka ohin de'it bele hotu. Se loos ne'e, loron tolu. Komesa horisehik, ohin no aban. Mas ohin loron ikus liu tanba ohin sesta. Mais ou menus nia orsamentu gastu ba iha atividade? Ita la fó osan ruma ba depois ema bele halo ba sá. Ne'e kada nia kontribuisaun kada sira-nia departamentu, sira rasik mak organiza, depois sira halo bazár, mini bazár. Ita la fó osan ba depois sira bele halo atividade. Di'ak, Exelénsia, karik ita-boot nia esperansa ba iha tinan 24 restaurasaun independénsia Timor-Leste, liuliu ita liga liu ba iha infraestrutura ne'e? Ita hotu hatene katak tinan 24 liubá, ita-nia dezenvolvimentu ne'ebé maka nasaun Indonézia halo, ita hotu hatene, la'o, i la'o duni maibé la'o 100%. Mas atu hatete ba kolega sira hotu iha Timor laran tomak katak infraestrutura, dezenvolvimentu infraestrutura tinan ida 2023 to'o 2026, ita hotu hatene katak dezenvolvimentu infraestrutura la'o di'ak iha Timor laran, liuliu dezenvolvimentu infraestrutura bázika ne'ebé maka governu, nonu governu trasa, i ohin loron la'o di'ak. La'o di'ak kan tanba saida, la'o di'ak kan tanba Ministériu Obras Públikas, ministériu hotu-hotu iha nonu governu ne'e koopera di'ak, ne'ebé mak lidera husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, i Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão orienta Obras Públikas atu halo dezenvolvimentu infraestrutura bázika tenke di'ak, tenke la'o ho di'ak, tenke la'o tuir inan-aman sira-nia nesesidade. Tanba ne'e, saida mak ami halo iha Ministériu Obras Públikas maka estrada rurál, estrada nasionál, estrada internasionál. Estrada internasionál, katak ne'e remata tiha ona, estrada nasionál mós tau 100% tiha ona, estrada munisípiu ba postu, ne'e mak balu seidauk halo, i estrada husi postu ba suku mós balu seidauk, i suku ba aldeia ne'e mós balu seidauk, mas ohin loron ita halo tiha ona lubun ida hela de'it uitoan. Mais ou menus ami hela 2028 karik, ita halo eleisaun, ita hela de'it uitoan ba governu seluk ne'ebé mai. Exelénsia, ho ezisténsia tinan 24, karik mensajen saida mak ita presiza reflete? Sin, ba ezisténsia Timor-Leste nian ba tinan 24, fó mensajen ba maluk timoroan hotu-hotu, iha timoroan tomak katak hotu-hotu tenke servisu hamutuk, hotu-hotu tenke servisu tuir koridór ne'ebé mak iha, hotu-hotu servisu tuir programa ne'ebé mak iha, liuliu ba nonu governu, tenke servisu tuir programa ne'ebé maka Primeiru-Ministru trasa tiha ona ba nonu governu nian. Hotu-hotu servisu tuir ninia koridór. Hotu-hotu servisu tuir nia aturan. Hotu-hotu servisu tuir programa ne'ebé maka ita halo tiha ona. Servisu tuir atividade ne'ebé maka trasa tiha ona. Ami ida-ne'e maka agora fó ba maluk nonu governu tomak iha Timor-Leste katak iha tinan 24 nia laran servisu ho di'ak. Husi primeiru governu to'o ohin nonu governu, servisu la'o ba nafatin i di'ak, maske balu la'o ladún di'ak. Dala balu, balu ladún di'ak, mas hotu-hotu